Je présente aujourd'hui le cours d'équilibre acido-basique. Il faut savoir que le pH plasmatique chez un sujet normal doit être maintenu entre 7,38 et 7,42. C'est de l'acidose, fouga c'est de l'alcalose. L'air يكون en équilibre le pH. Le pH doit être l'équilibre ni تحت ni fougue. C'est grâce au système, trois systèmes. On a les poumons, les reins et le système tympan. Les trois systèmes, les moyens vont maintenir le pH équilibré. Donc, poumon, rein, système tympan. Le poumon, il va éliminer les ions CO2. Tu as dit que le CO2 dans le pH, puisqu'on a vu les ions H+, هما qui déterminent la valeur de le pH. Qui compte H+ بزاف, c'est de l'acidose. Qui compte H+ ناقص, c'est de l'alcalose. Excès d'acidité, c'est l'H+. L'H+, هو اللي détermine l'acidité. تقول CO2 واش دخله في البياج. احنا نعرفوا بلي le CO2 il est produit في les cellules lors de l'oxydation du glucose lipide, lors du catabolisme. Le CO2 مع de l'eau et sous l'action de l'anhydrase carbonique se transforme en acide carbonique. H2CO3. L'acide carbonique qui se dissout en H+, les ions l'acidité, plus HCO3-, bicarbonate. Voilà les ions H+. Les jomines CO2. Lors de l'équilibre acido-basique, donc le poumon il élimine les CO2. Il élimine CO2 parce que CO2 peut être une source des ions H+, d'acidité. Pour le rein il élimine H+. Oui, absorbe, il réabsorbe l'HCO3-. من بعد نفهمك les détails pour la régulation rénale. احنا غادي نبداو في le système tympan. كاين 4 systèmes tympans. نبداو في les différents systèmes tympans. Il existe 4 tympans. Le premier tympan c'est le tympan bicarbonate acide carbonique. Le tympan HCO3-, bicarbonate, H2CO3, l'acide carbonique. C'est le tympan le plus important, le milieu extracellulaire. Le deuxième tympan c'est le tympan protéinate. Le tympan protéinate, c'est le tympan important dans le milieu intracellulaire. Et le troisième tympan, c'est le tympan hémoglobine binate. Et le quatrième tympan, c'est le tympan phosphate. Ces 4 tympans, ces systèmes agissent en étroite collaboration. Surtout pour le bicarbonate ou l'hémoglobine binate. En étroite collaboration. Donc, les milieux, il y a 2 milieux, extra ou intracellulaire. Pour le vaisseau liquide interstitiel, c'est extracellulaire. On a le milieu intracellulaire, les cellules, donc extracellulaire, et le milieu intracellulaire. Pour le tympan bicarbonate, il est important le milieu extracellulaire, plasma. Le tympan protéinate, il est surtout le milieu intracellulaire. Le tympan bicarbonate, c'est un système ouvert où il y a la relation, genre la relation pH est égale au pKa plus log HCO3- bicarbonate sur la concentration de la CO2 dissous. Au le plasma, la concentration de HCO3- ou CO2 en équilibre, genre عندك CO2 وعندك HCO3- في البلازما. équilibre مش معناها متساويين، معناها كي نقسم HCO3- على CO2 ديسو نلقى une valeur de 20 اللي كيخلو une valeur فيما بيناتهم كي نقسمهم نلقى 20. لماذا؟ باسكو pKa تاع HCO3- CO2 ديسو est égal à 6,1 وحنا باغيين pH يكون معتدل environ 7,4. تسمى ce qui va changer المتغير هو le rapport HCO3- CO2 ديسو اللي غيكون équilibré. يكون 20 باش البياج يكون équilibré. Quand je trouve l'HCO3- mini G, HCO3- j'aime le rein, j'aime le système binate, j'aime plusieurs systèmes. Mais en étroite et collaboration avec les autres tympans, avec les autres systèmes. من بعد كي غادي تشوفوهم دوك تفهمي انت المهم كاع تصافط على تاعك بلي كاين ان équilibre ما بين بيكربونات و CO2. عندك لو تيمبو بينات هيموغلوبين اللي يخدم بدو مانيير. حنا نعرفوا بلي الهيموغلوبين واش يدير، غادي يجيب لك الاكسجين من لي بومون
ويديه vers les tissus. حاجه سامبل. بصح في لي تيسيو واش يصرى باش يليبيري الاكسجين ماشي ديريكت يليبيري الاكسجين هكا ويقعد ليموغلوبين وحده ما مرتبط بوالو. نو كاين دو مانيير ليموغلوبين دو الاكسجين يرتبط مع لاش بلس. جونغ يجي عندك هيموغلوبين اكسجين بلس دو لاش بلس ça libère de l'oxygène ويرتبط مع لاش بلس. دونك عندك اش بلس مع ليموغلوبين et libération de l'oxygène. وحنا نعرفو تاني دوزيام كا اللي هو لاش بلس من قادر يجي تاني باسكو هنا حنا نسحقوا اش بلس باش الاكسجين يتليبيري ليموغلوبين يرتبط مع اش بلس اي ليبير دو لوكسيجين. الهدف تاعنا هو نصنعوا اش بي هيموغلوبين اللي فيه دو ليدروجين. هاد الهيدروجين قلت لك ثاني يجي من السي او 2 كيما شفتي قبيله. عندك سي او 2 بلس دو لو sous l'action de l'anhydrase carbonique formation H2CO3 qui se dissout en H+ اللي نسحقوه en bicarbonate. On a formé de l'H+. يجي l'HBO2 يخلي لك l'oxygène se libère والhémoglobine يرتبط مع l'H+. Voilà la deuxième source de l'hydrogène pour libération de l'oxygène pour les tissus. Donc شفتي عندنا بلي HCO3 مع البيكربونات يروح في البلازما. Il doit être en équilibre مع واش مع CO2. تسمى لو تامبون هيموغلوبين هبينات il forme de l'HCO3-. نحل troisième système le tampon protéinate اللي قلنا بلي il est plus important au niveau intracellulaire. تسمى رسم لك une cellule une situation وين يكون عندك une acidose des ions H+ بزاف في la circulation sanguine. عندك بزاف H+ واش يصرى عندنا H+ بزاف une acidose. هاد H+ غادي يدخل في لا سيلول on échange avec le potassium. H+ يدخل في لا سيلول H+ يدخل في لا سيلول avec échange مع البوتاسيوم. دونك عندك H+ باش يصرى في الداخل في لا سيلول يرتبط مع بروتين بصح في البلازما. ça provoque quoi? Ça provoque une hypercalémie. عليها في les situations d'acidose يكون عندنا hypercalémie. tampon phosphate. Le tampon phosphate يخدم تاني في le milieu extracellulaire. صار là كيما tampon HCO3- H2CO3 mais le tampon bicarbonate هو le plus important في le milieu extracellulaire. هاد لو tampon phosphate عندها un rôle mineur في الاكستراسيلولار. واش يدير صار لها غير كيما فهمتك في البيكربونات. عندك البي اش même relation نحسبو تاع pH est égal pKa plus log quoi sur quoi. donc H2 le phosphate H2 PO4- sur HbO4- احنا عندنا حاجه اللي نعرفوها باللي البكا تاع هاد لو كوبل tampon est égal à 6,8. pour garder une valeur pH يكون au moyen 7,4 pH équilibré. donc هذه اللي تكون en équilibre. انا ما نعرفهاش مش كاتبين شحال تكون essentiel تكون équilibré. هاد المانيير الاولى بصح يعني الرول تاعه سي مينور en extracellulaire. le rôle تاعه سي مينور في الاكستراسيلولار. نخدمو سورتو بالبيكربونات. عنده un deuxième rôle. c'est un rôle important. عنده rôle important وين comme tampon urinaire. سوكو نشوفوه في لي غاس ما تقلقوش comme tampon urinaire باسكو حنايا في لي غان يليمينو الاش بلس بصح ما غاديش يليمينو في لي زورين هكا الاش بلس وحده. لا الاش بلس غادي يرتبط مع لاش دو بي او 3 مو. سما عندك اش بلس بلس اش دو بي او 3 مو ويت اليمينا في لي زورين يتإليمينا سو فورم هذه نعيطوا لها اسيديتي تيترابل.
La régulation respiratoire. La régulation respiratoire consiste à l'élimination du CO2. Et le CO2, mini-G. J'aime les tissus périphériques. Les tissus périphériques, après respiration, consommer de l'oxygène, elle va produire du CO2. Et le CO2, comment il va être libéré? أنا كنت حاسبة يلصق في هيموغلوبينية ويروح فيا. Non, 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 non. ماشي هذا، ما كاين 3 formes d'élimination. La forme la plus fréquente, c'est 1%, elle est éliminée sous forme d'HCO3-. La deuxième forme, c'est carbaméglobine. معناها globule rouge يرتبط فيه CO2. Le globule rouge ناقل CO2. هذه carbaméglobine بمسح قليلة. La troisième forme, CO2 dissous. CO2 ما يرتبط في والو، هكا في الدم يروح لي بومون. المهم نبداو لا فورم الاولى اللي هي HCO3- sous forme de bicarbonate. ماذا سيحدث عندك في الجلوبول روج؟ غادي يصراو دي رياكسيون. هذا CO2 يدخل داخل في الجلوبول روج، يدخل في الجلوبول روج. نديرو ان زوم رانا في لي تيسيو بيريفيريك. رانا في لي تيسيو بيريفيريك داخل ان globule rouge. Le CO2 داخل le globule rouge تجي molécule d'H2O sous l'action de l'enzyme anhydrase carbonique. Ça va former de l'H2CO3. L'H2CO3 se dissocie en H+, plus l'HCO3-. L'HCO3-, il quitte les globules rouges en échange avec du Cl- qui va entrer dans le globule rouge. Le Cl- entre. C'est bon. Là, on a mais c'est bon, il a sorti du globule rouge. واش بقى في الجلوبول روج؟ هاد لي رياكسيون كاع صراو، بقى l'H+. Et on parle d'hémoglobine. Tu vois, هنايا راه يخدم comme si un tampon. L'hémoglobine, c'est comme un tampon déjà. Tampon par fixation d'H. H+ راه في l'hémoglobine. H hémoglobine. و HCO3- ça y est. HCO3- il est là l'HCO3- غادي يروح l'HCO3- يروح يوصل لي بومون باش تصرا élimination. يعاود يدخل داخل de nouveau pour former le CO2. هو راه HCO3- غادي يدخل في le globule rouge en échange avec Cl- اللي يخرج. l'HCO3- هنايا يتوك plus H+ يعطينا H2CO3 qui sous l'action de l'anhydrase carbonique, H2CO3- donne le CO2 plus de l'H2O. Le CO2, il diffuse, il quitte, le CO2 quitte les globules rouges ou يخرج vers les alvéoles. On l'expire. هذه l'élimination. La première type d'élimination. Élimination الزوجة اللي هي قليلة. عندك les globules rouges يلصقوا لك CO2. ايوا وراهم رايحين اشتري سامبل لا يوصل الالفيول. وي CO2 diffuse تاني في les alvéoles. Troisième forme d'élimination هذه كاع مليحه. هذه ما يحتاج والو، ما يحتاجش كروبيل روج، ما يحتاج يولي HCO3- هي ديريكت هاك ويروح. Les 3 formes d'élimination. 3 formes d'élimination. 90% sous forme d'HCO3-. Deuxième forme, c'est l'hémocarbaméglobine, c'est pas fréquent. 5% normalement, 5%. عندك CO2 dissous وقيله واحد 1% القليل، c'est 90% HCO3-. 90%. هذه la forme fréquente d'élimination. Je répète, lorsqu'on élimine le CO2, c'est comme si on a éliminé H+. لماذا؟ ماشي غادي نإليميني هنايا l'hydrogène. Non, c'est parce que كشفتي في الجلوبول روج la CO3- plus la H+. هو يعطيني CO2.
سما إليمينيت سي لاج سي او 3 موا سي لو تامبون تاعها مع لاج بلوس عطاني سي او 2 إليمينيت لو تو سما جيليمين لاج بلوس. إذا كان عندي إكسي ديليميناسيون دو سي او 2 يخمو واش يصرى لاج بلوس ينقص كميات لاج بلوس تنقص ونكون في سيتواسيون الكالوز. والعكس كي يكون عندي انسوفيزونس ديليميناسيون سما سي او 2 ما جيت اليمينا لي شي يولي عندي اكسي داسيديتي اي سي l'acidose. سي سامبل. وهي الجسم تاعنا بروحها في سيتوياسيون دو فارياسيون دو بي اش وكاع هو كي تزيد لاسيديتي اي يقول لك هيبرفونتيل فونتيلي باش اليميني سي او 2 تولي اليميني سي او 2. والعكس كي يكون اش بلس بزاف يقول لك او ما تتنفس ايبوفونتيل باش ما تاليمينيش بزاف سي او 2 simple. La régulation rénale, c'est la plus importante. La régulation rénale, c'est la régulation ultime de l'équilibre acido-basique. C'est maintenant les cheveux كاع poumons, les tympans. Le plus important, c'est les reins. Les reins, qui assurent la régulation la plus importante. Mais comment غادي نشوفوا 3. Elle comprend cette régulation comprend 3 étapes. فيها 3 étapes. Déjà, l'unité fonctionnelle du rein, une coupe ici, c'est le néphron. On a des néphrons. هما qui forment les urines. مش عارفه الا قريتو هذا كور mais les néphrons les néphrons غادي يديروا filtration غادي مهم دي فيلتراسيون اي سا فورم دي لورين والورين يتراكم كاع في الكاليس ويروح في لي كانو اكسكريتور ومن بعد هوب اون يورين celui qui forme les urines. Le néphron fille la capsule de Baumann, tube contourné proximal, once de Henle, tube contourné distal et le canal collecteur. Lorsque le sang arrive au niveau de la capsule de Baumann, là va se faire la filtration. المكونات اللي غادي يكونوا في الدم غادي يروحوا vers le tubule في tube contourné proximal. الصوديوم الكالسيوم وهي مجموعه من الشوارد. انا اللي يهمني هو لا سي او 3 باسكو اليوم انا نقرا على ليكيليبر اسيدو بازيك سمعتكم نشوفوا غير لي فينومين اللي يصروا له. لا بروميير ايتاب غادي نشوفوا لا ريابسوربسيون دو بيكربونات. La réabsorption أين تحدث تصرى في le tube contourné proximal. La définition de réabsorption c'est le passage. J'ai votre définition de la réabsorption. C'est le passage de une soluté من tubule vers le sang. هذه la réabsorption. On commence la réabsorption d'HCO3- filtré. معناها HCO3- تاعي راها هنا في la lumière. Elle va être réabsorbée vers la circulation sanguine. Faisons un zoom. باش نفهمكم واش غادي يصرى. كما قلت لكم le sang a arrivé les artérioles afférentes vers la capsule de Baumann. Il va filtrer المكونات. بعض المكونات من الدم منهم لو منهم صوديوم منهم بزاف صوالح تكروحوا هنايا واللي يهمني هو l'HCO3-. هاد l'HCO3- il est là. واش غادي يصرى له l'HCO3- filtré. On peut dire que c'est une réabsorption de façon indirecte qui se fait. Il se passe quoi à l'intérieur de cette cellule du tube contourné proximal? Du CO2 plus de l'H2O. Sous l'action de l'anhydrase carbonique, ça va nous donner de l'H2CO3-. L'H2CO3-,
et se dissocier. Il se dissocie en HCO3- plus H+. وهنايا تبغي يفسرها l'absorption تاع HCO3- حنا تبعي معايا مليح باسكو سو كي ابسوربي ماشي اللي كان فلتري. سي اون ابسوربسيون بصح نقدروا نقولوا دو فاصون انديريكت. عندك لا سيلول صنعت لك HCO3- وصرات لها غي ابسوربسيون. صنعنا HCO3- وصرات له غي ابسوربسيون في الدم. سي بون انا غي ابسوربي HCO3- من بعد كاين هذاك HCO3 فلتري. عندنا H+ تكون يخرج في لا لوميير par un échangeur اللي غادي يدخل لك الصوديوم ديفوز والH+ يخرج. هذه في البول ابيكال. والH+ توك يتحد مع HCO3- ويديروا عمليه عكسيه. واش يصنع لك؟ توك يصنع لك CO2 و H2O. يصنع لك CO2 plus H2O اللي يدخلوا هنايا ويعاودوا نفس هذه العمليه. إسا غي أبسورب دو HCO3- شفتي كيش HCO3- فلتري شصرا له HCO3- فلتري غادي يرتبط مع H+ ويصنع لك CO2 و H2O. وهاد CO2 و H2O يدخلوا هنا ويصنعوا لك HCO3- كي فاتت غي أبسوربي. اسمو انا غي أبسوربي HCO3- فلتري. في كيسيام كوشيها جوست وي on a absorbé les HCO3- filtrés. Il est réabsorbé. Je répète, j'espère que vous avez le principe. Le principe, l'HCO3- filtré. وين راها في التيوب contourné proximal. واش صرالها مع l'H+, on a formé CO2 و H2O. هاد CO2 و H2O vont diffuser في la cellule pour عاود يفورموا لك l'HCO3- qui va être réabsorbé و l'H+ qui sert يخرج qui sert pour la condensation مع autre HCO3- filtré et ça se répète. Voilà ce type d'excrétion. L'H+ هنايا راه يستعمل ما راهش éliminer في les urines. Non, ce type de réabsorption c'est le premier mécanisme de régulation. C'est par réabsorption HCO3- filtré. Le deuxième mécanisme, parce que vous avez 3, le deuxième mécanisme c'est l'excrétion des acides fixes ou acidité titrable. في هذا لو كا غادي يكون عندنا حاجه غادي ابسوربي. غادي يكون عندنا دو H2 غادي يكون عندنا HP O 4 2 وهنايا ماذا سيحدث؟ صح احنا نعرفوا في لاسيلول صاي والفنا هذيك الرياكسيون CO2 plus H2O sous l'action de l'anhydrase carbonique, ça donne du H2CO3 se dissocier en HCO3- plus l'H+. l'HCO3- كالعادة il va être réabsorbé. HCO3- ou l'H+, il va être diffuse vers la lumière. l'H+, il diffuse vers la lumière. وماذا سيحدث له؟ غادي يرتبط مع HPO4
pour former quoi? Ça forme du H2PO4-. هذه نعيطوا لها acidité titrable. في هذا le cas il va être éliminé. غادي يروح في les urines. J'espère que فهمتوا. Donc c'est une élimination des ions H+ sous forme d'acidité titrable. L'H+ ارتبط مع l'HPO4-, on a formé de l'acidité titrable qui va être excrétée. Ce processus donc aboutit à l'excrétion des H+. On va éliminer des H+. Où le HCO3- il est réabsorbé. والconséquence تاعها puisque les urines راه فيهم هذا c'est une acidité. تسمى les urines غادي يكونوا acide. قالك le pH minimal تاع l'urine هو 4,4. c'est le pH minimal des urines. شفنا le deuxième système. Le deuxième, c'est la deuxième étape. كاين تاني la troisième. La troisième, c'est l'excrétion du H+ sous forme d'ammoniac, un H4+. Principe, bon. هنايا يصرى هادو هاد لي رياكسيون. HCO3- يخرج, H+ يخرج, HCO3- réabsorbé, ou le H+ va être sécrété. ولكن au lieu باش يلصق من H+ مع H2PO4, non. هنا قلنا غادي سافورم امونياك. عندنا في لا سيلول سيلولير لو غلوتامين يتحول ل NH3, وال NH3 يخرج ويرتبط مع H+, et ça forme du NH4 éliminé في les urines. تمام كان.